No, niin tonkaan nyt nähä ja. Ja. Okay. Teillä työttäisi kaikki. Hästi. Tere kõigile! Kell on saanud üks ja saan aru, et meiega järjest liitutakse. Et eelduste kohaselt meil võiks olla mingi 25 umbes. See kõik järel vaadatav, nii et järjest tuleb juurde uusi liitujaid. Aga alustaksime siis tänast infopäeva, et mina olen Inna Lanmets Vabaühenduste Liidust. Meie tiimis aitab seda infopäeva korraldada Lauri Luide ja Klai Kandorf. Ja oleme koos Avatud Eesti fondiga siis korraldamas kolmandat taotlusvooru ja selle infopäeva esimene siis täna eesti keeles ja 27. vene keeles. Et täna oleme plaaninud ühe tunni jooksul siis käia läbi sellised teemad, et anname sõna esimesena Avatud Eesti fondi juhile Mall Hellamile. Edasi räägib Xenia Kutnitšenko siis taotlusvooru tingimustest ja vastab ühtlasi ka nendele küsimustele, mida registreerimise käigust olete saatnud. Et siit meie soovitus, et kuulate ära Xenia ettekanne ja kui siis veel tekib küsimusi, siis pange nad palun chatti. Ja kindlasti päeva lõpuks me nendele leiame ka vastused. Et siis edasi annaksime siis sõna Vabaühenduste Liidu juhile Kai Klandorfile, kes räägib sellest, et valminud on värske Ida-Euroopa ja Euraasia vabaühendusi võrdlev uuring, et ta tutvustab seda meile veidi. Kuna eks kõik meie tegevused on sellele, et me oleksime kodaniku ühiskonnas rohkem silma
paistmas ja oma võimekust tõstmas. Ja päeva lõpuks siis mittetulundusühing Peaasi tutvustab seda ühena sellest, kes on rahastuse saanud, et kuidas neil on kulgenud, kuidas nad ette valmistasid ja mida meil neil õppida on. Nii et alustaksime siis tänast infotundi ja annan sõna Avatud Eesti fondi juhile Mall Hellamile. Tere Avatud Eesti fondi ja ka Vabaühenduste Liidu poolt. Ja väga hea meel on teid kõiki näha siin sellel arutelul, mis on siis mõeldud meie kolmanda taotlusvooru eesmärkide ja tingimuste selgitamiseks. Ilmselt ei ole vaja pikalt seletada, et mis see programm on, mis aktiivsete kodanike fond on. Teatavasti ta on üks alaprogramm Euroopa majanduspiirkonna toetuste raamistikus ja siis seda toetavad kolm riiki, Liechtenstein, Island ja Norra. Ja see eesmärk, mis kogu seda ettevõtmist kroonib, on väga üllas ja antud olukorras Eestis eriti oluline. Ja eesmärk on tugevdada kodanikuühiskonda, kodaniku aktiivsust ning suurendada meie ühiskonnas haavatavate rühmade mõjuvõimu ja kaasatust. Ja sellega püütakse parandada meie kõigi jätkusuutlikkust ja võimekust, suurendades vabaühenduste rolli osalusdemokraatias, inimõiguste edendamises ning vähemuste ja haavatavate rühmade kaasamises. Et kõik väga olulised teemad, millega meil vabaühendused tegelevad ja tänu siis sellele programmile saavad veel rohkem ja paremini tegeleda. Ja nüüd selle konkursi eesmärk on siis konkreetsemalt, et meil oleks tugevam demokraatiakultuur ja kodaniku teadlikkus, et me oleksime paremini kodaniku haritud, laiem toetus inimõigustele ja võrdsele kohtlemisele ja muidugi meie vähemuste ja avatavate rühmade suurem mõjujõud ühiskonnas ja nähtavus. Ja nüüd seekord on ka meie kuulutuses selliseid väga häid näiteid, et millised need projektid peaksid olema. Need on kõik loetletud meie kuulutuses ja annavad kindlasti teile ideid ja mõtteid, millele võiksite kontsentreeruda, kui hakkate kirjutama oma taotlusi. Ja siin on ka sellised teemad üleval, mis tähendab, mis nagu soodustavad sellist positiivset hinnangud hindajate poolt, et väga hea, kui on partnerlus doonor riikidega, väga hea, kui on rahvusvähemused kaasatud projektide läbiviimisesse, kui on rohkem kultuurida vahelist mõistmist ja läbikäimist, kui on rohkem kohalike ühendusi kaasatud, erinevaid võrgustike ja võib ka öelda, et sellise ühe teema, vajaliku teema teadustamiseks moodustatud koalitsioone. Nii et kõik ülimalt olulised põhimõtted, mida nende projektide vahendusel on võimalik läbi viia. Ja nüüd see on meil kolmas konkurss selle pika programmi raames. Veel on tulemas kaks, nii et võimalusi on kõigil ja ma siin rohkem ei räägikski praegu, sest kindlasti kõiki huvitab hoopis konkreetne info ja konkreetsed küsimused. Aitäh veel kord, et olete siin ja tunnete huvi. Aitäh, Mall, sulle. Ja edasi siis lähemegi väga praktilise info juurde, mida Ksenia jagab meiega. Ja, tere siis ka minu poolt. Olen Ksenia Kutnitšenko, aktiivsete kodanike fondi koordinaator. Ehk siis minu poole saategi pöörduda siis osas tingimustega, taotlusvormidega ja rohkem sellised tehnilised asjad. Ma siin alustan siis PowerPointi esitlusega.
Nii, ma loodan, et kõik toimib ilusti. Et siis keskmise suurusega ja suurprojektide voorus on meil kolm peamist eesmärki. Selleks on tugevam demokraatlik kultuur ja suurem kodaniku teadlikus või laiem toetus inimõigustele ja võrdsele kohtlemisele või siis haavatavate rühmade suurem mõjujõud. Kui te vaatate nendele kolmele ja mõtlete, et tegelikult teie ühing tegutseb siis kõigil nendel kolmel punktil, siis taotluse kirjutamisel peaksite te valima ainult ühe nendest ja seega taotluse vormis märkida, sest tegelikult need kolm eesmärki lähevad eraldi gruppidele hindamisele. Lisaks sellele on veel ka viis teemavaldkonda, mida me siis rahastame. Ja need teemavaldkonnad tähendavad siin siis taotleja vabaühenduste tegevusvaldkonda. Lisaks sellele on veel ka läbivad teemad, mida me siis toetame. Nendeks on noorte kaasamine, vabakonna võimekuse ja jätkusuutlikkuse tugevdamine, vähem soodustatud piirkondade ja sihtrühmade jõudmine ning kultuuride vaheline mõistmise parandamine. Et siis nendega võib samuti arvestada teie projekti kirjutamisel ja need teemad annavad tegelikult hindamisel ka lisapunkte. Et siin on siis selline väike koond, et oletame, et teie ühing tegutseb siis kodanikuaktiivsuse teemal, siis sellega te saate taotleda esimese eesmärgi alt tugevam demokraatlik kultuur. Kui te tegutsete näiteks rohkem sotsiaalse õiguse teemal, siis see läheb juba teise eesmärgi alla, laiem toetus inimõigustele ja võrdsele kohtlemisele. Et siin on märgitud ka need summad, mis lähevad iga eesmärgi juures jagamisele kokku. Ja nagu näha, on siis esimese eesmärgi all see summa suurem. Eks siis eelmise vooru põhjal saame juba öelda, et selle alla läheb kõige rohkem taotlusi ning sellepärast seekord me tegime selle summaga suuremaks. Sellel slaidil siis on veel eraldi välja toodud väiksemad nüansid, eks siis iga suurema eesmärgi all on siis toodud ka väiksemad alaeesmärgid, eks siis neid me võime nimetada ka oodatavateks tulemusteks. Ning lisaks sellele on olemas ka indikaatorid. Eks siis projekti kirjutamisel peaksite arvestama sellega, et vähemalt üks nendest indikaatoritest, mis on siis selles tabelis kirjas, ja need tabelid on siis võimalik leida meie juhistes, mis asuvad ACF kodulehel. Et siis üks nendest indikaatoritest peaks olema ka teie taotluses. Ja ülejäänud indikaatorid võivad siis olla teie enda omad. Et siis mõte on selles, et hiljem aruande esitamisel me palume neid indikaatorite tulemusi ka näidata. Kogu selle programmi, ACF programmi raames me tegime siis, panime paika baasindikaatorid, ning programmi lõpuks me siis tahame näha, et kuidas need indikaatorid on muutunud. Samasugune tabel on olemas ka laiema toetuse inimõigustele võrdsele kohtlemisele ning ka haavatavate rühmade mõju suurendamise kohta. Et tegelikult siin on näha juba ka, kuidas siis see laiem toetus ja haavatavate rühmade mõju, kuidas nad erinevad teine teisest. Et see esimene on nagu rohkem suunatud meie kõigile, et see on suurem teadlikus ja rohkem meie kõigile, aga see kolmas eesmärk on rohkem seatud haavatavate rühmadega. Ehk siis haavatavad rühmad on kaasatud, nende vajadustega on arvestatud ja nii edasi. Sellel slaidil tõime välja mõned näided sellest, millest võiks projekt olla kirjutatud. Et on kindlasti mitte lõplik nimekiri ja kindlasti ei ole see kohustuslik. Ja pikema nimekirjaga saate tutvuda jällegi meie juhistest, mis asuvad ACF kodulehel. Ja lisaks sellele asuvad meil kodulehel ka juba praegu toetatud projektide nimekiri koos nende lühidutustusega. Konkursile ootame siis projekte keskmise suurusega ja suurprojekte. Eks siis keskmise suuruse projektide summaks on 30 000 kuni 60 000 eurot
ning projekti perioodi kestus on siis vähemalt 18 kuud ja maksimaalselt 24 kuud. Ning suurprojektide erinevus nendest on selles, et summad on suuremad, et siis toetuse summa on 80 000 kuni 100 000 eurot. Projekti periood jääb samaks. Ning veel üheks erinevuseks on see, et suurprojekte saavad esitada vähemalt 3 vabaendust koostööna. Arvestada võib siis ka sellega, et teie taotlus saab lisapunkte, kui te kaasate partnereid doonorriikidest. Kui te kaasate rahvusvähemuste vabaühendusi ning toetate kultuuride vahelist mõistmist ning kui te kaasate oma projekti, siis ka ühendusi kohalikult tasandil. Et kõik see nimekiri siis annab teile tegelikult hindamisel ka lisapunkte. Abikõlblikud taotlejad on siis kõik Eestis registreeritud MTÜ-d ning sihtasutused. Nad peavad tegutsema avalikes huvides ning olema sõltumatud valitsussektoris ning ettevõtetest. Teie ühing võib ka just praegu olla registreeritud, et ei pea olema mingit kindlat perioodi enne seda tegutsenud. Partneriteks võivad olla ükskõik mis üksused, ehk siis siia alla võivad minna nii ärilised kui ka mitte ärilised, samuti ka avaliku sektori omad. Aga tähtis on siin see, et need ühendused oleksid registreeritud Eestis, mõnes muus Euroopa majanduspiirkonna toetust saavas riigis, doonorriigis või siis Venemaal, kes ei kuulu Euroopa majanduspiirkonda toetuse saavate riigid alla, aga omab Eestiga ühist piiri. Abikõlblik taotleja saab esitada ainult ühe taotluse põhitaotlejana, aga samas võite te olla mitu korda erinevates projektides ka projektid partneritena. Hindamiskriteeriumid on põhjalikumalt lahti kirjutatud meie juhistes ja siin on ainult lühike ülevaade sellest. Tähtis on siin see, et teie projekt oleks kooskõlas meie programmi eesmärkidega ning tähtis on veel ka metoodika, ehk siis kuidas projekti tegevused on seotud oodatud tulemustega. Ehk siis teie projekt peaks olema tervik. Meile on laekunud sellised projekte, mis näiteks eesmärk on üks, aga tegevused või kirjeldus on hoopis teised või näiteks projekti sisu on üks, aga eelarve ei lähe kokku sellega, mis oli projekti sisu. Et sellega oleks väga hea arvestada. Et sellele samale esituse lõppu lisame ka mõned abistavad materjalid ning liigid webinaridele, mis on juba toimunud ja mis võivad samuti olla abiks projekti koostamisel. Siin lähme juba rohkem eelarve juurde. Et selles voorus seoses COVID-pandeemiast tulenevate piirangute ja ebakindlusega on siis, oleme siis mõelnud suurendada taotlusvoorus toetuse määra, ehk siis selles taotlusvoorus on see 95% ning 5% peab olema siis kaasfinanseering. Kaasfinanseerik see kord on lubatud teha 100%-lises ulatuses mitte rahalise panusena, ehk siis vabatahtliku töövormis. Kui te soovite, siis kaasfinanseerik võib olla rahaline, aga see kord ei ole see nõutav. Konkursi raames on meil siis kindel vabatahtliku tööväärtus ja see kord on siis see on võetud siis eelmiste kvartalite põhjal bruto miinimumtasu ning bruto keskmine tasu ja see kord on siis selline 4,66 on siis miinimum ja 11,24 on siis see maksimum. Ja seda kindlat määra tuleb teil taotluses ka põhjendada. Abikõlblikud on otsesed kulud, mis peavad olema otseselt projektiga seatud ning kaudsed kulud, ehk siis üldkulud, mis peavad moodustama õiglase osa taotleja üldkuludest. Nende arvestamiseks võib kohaldada ühtset määra, milleks on 15% otsestest projekti meeskonna tööjõukuludest. Natuke põhjalikumalt ka nendest, ehk siis projekti otsesed tööjõukuludest
otsesed kulud jagunevad siis järgmiseks kulugruppideks. Esimene on siis projekti meeskonnatööjõukulud, mille alla lähevad ainult projekti meeskonnas olevate isikute tasud. Sellele järgnevad ka muud tööjõukulud ja seal hulgas ka vabatahtlik töö. Selle alla lähevad siis tasud, mis lähevad ühekordse lepingu alusel. Kui need tööd on tehtud arvete alusel, siis need kulud lähevad juba kolmandasse kulugruppi, ehk siis projekti tegevustega otseselt seotud kulud. Märgin siin ära ka seda, et need eelarvevormid on juba praegu leitavad meie ACF kodulehel, aga nendes vormides te ise ridu juurde teha ei saa. Kindlasti on see võimalik, et selle jaoks palun siis võtke meiega ühendust, me saame teile eraldi siis neid ridu sinna juurde tekitada. Kuna üldkulude teema tekitab tavaliselt kõige rohkem küsimusi, siis tegime siin eraldi slaidi selle kohta. Et kui te soovite valida siis üksteks määraks kuni 15%, siis aruannete esitamisel me ei oota arveid ega ka maksekorraldusi. Kuid meil on tegelikult õigus vastavalt vajadusel neid küsida, ehk siis need tegelikult peavad olema teil olemas. Esimese vahearuandega on oluline näidata, et kaudsed kulud moodustavad õiglase osa projekti ellu viia üldkuludest. Ehk siis selleks me palume teil eraldi lehel märkida keskmine organisatsiooni üldkulu aastas või kuus ning ACF projekti osakaal kogu organisatsiooni aasta tegevusest. Ehk siis selle alusel me saame võrrelda, et kas projekti läinud üldkulud on proportsioonis kogu organisatsiooni tegevusega. Järgmiste aruannete esitamisel seda lehte uuesti täita ei ole vaja, aga on ikkagi oluline jälgida, et see proportsioon järsku ei muutuks. Mõned näited sellest, millised võivad olla abikõlbikud ja abikõlmatud kulud. Kindlasti ei tohiks teil eelarves olla kajastatud kulud seoses maa või kinnisvarustuga. Tagastatav käibemaks ei ole samuti abikõlblik kulu, aga abikõlblikute kulude alla läheb näiteks kinnisvaraga seotud kinnisvara rekonstrueerimisega või renoveerimisega seotud kulud. Ja need siis võivad moodustada kuni 50% abikõlblikest otsestest kuludest. Et kõik need punktid on välja toodud meie juhistes. Projekti planeerimisel tuleb teil arvestada ka sellega, et teie projektist oleks võimalik leida infot. Eks siis peaks taotajal olema aktiivne koduleht või sobib ka Facebooki leht ja nendel peaks olema siis viide ACF programmile. Info peaks olema siis nii eesti keeles kui ka inglise keeles. Inglise keele jaoks ei nõua me teilt eraldi kodulehte, vaid see kas või lühike projekti tutvustus võiks olla eestikeelsel kodulehel. Ja siis info peab andma ülevaate projekti eesmärkidest. Eestikeelsel lehel tuleb seda infot ka regulaarselt uuendada. Ning sellel lehel peab olema selge viide ACF programmile koos nõutud logodega. Lisaks sellele peaks projekti jooksul teil toimima ka teavitusüritus, ehk siis vähemalt üks kui töö toetuse summa on siis alla 50 000 eurot ning kui toetuse summa on sellest juba suurem, siis neid üritusi peaks olema vähemalt kaks. Nendeks üritusteks tegelikult võib lugeda ka projekti algatamise või lõpetamise puhul korraldatav üritus. Ja siin kohal me paluksime teid kindlasti ka meile teada anda, kui teil toimub mingisugune üritus, et saaksime ka meie sellel võimalusel osaleda. Lühidalt räägin ka sellest, et kuidas toimub siis projektide hindamine. Alguses viime siin meie läbi tehnilise hindamise, kus me kontrollime, kas projekt on esitatud õigeks ajaks, kas kõik vajalikud dokumentid on esitatud, et siis selle jooksul me võime teiega ühendust võtta, et siis neid dokumente juurde küsida vajadusel. Kui te ei ole selle jooksul saanud kirju, siis see tähendab, et kõik on korras ja teie projekt läheb edasi sisulisse hindamisse.
Sisulist hindamist siis viivad läbi meie sõltumatud eksperdid. Peale seda lähevad või projektid ülevaatamisele ka valikukomisjonile ning alles peale seda siis saab avatud Eesti fondi nõukogu need kinnitada ja teha lõpliku otsuse. Eks siis kogu see valikuprotsess võtab keskmiselt 2-2,5 kuud, ehk siis juba praegu võite arvestada sellega, et projekti perioodi alguseks võite panna märtsi lõpp aprilli algus. Ja soovituslik on siis alustada projekte 6 kuu jooksul peale seda, kui olete saanud toetuse. Lisaks sellele on vaja projekti koostamisel planeerida oma rahavooge. Lepingu sõlmimisel saab projekti ellu viia ettemakse, mis on siis lepingu summast 15-25% ja see kantakse eraldi projekti kontole. Siis meie suur palve oleks luua eraldi projekti konto, sest nagu praktika näitab, teeb see aruannete kontrollimise lihtsamaks. Ja esimest makset saate te kasutada vaid siis, kui projekti periood algab. Et palume enne seda makseid mitte teha, kuna need siis hiljem lihtsalt ei lähe arvesse. Vahemaksete puhul tuleb arvestada sellega, et üldiselt on nii, et järgmist makset on võimalik saada ainult peale seda, kui teie vahearanne on heaks kiidetud. Ja vahearande sisuarandes on veel lahter küsimusega, et kas te vajate seda järgmist makset ja mille jaoks. Vahemaksa saame teha teile ainult siis, kui on ära kulutatud juba 50% varasematest maksetest. Ning arvestada tuleb ka seda, et nende vahemaksetega saate te kuni 90% toetusest, aga 10% jääb teil senikaua, kuni on lõpparuanne heaks kiidetud. Ning aruannetest räägin nii palju, et juba praegu teaksite, et suuremate projektide puhul tuleb siis kokku kuni 6 aruannet. Et pärast esimest 4 kuud esitavad kõik projekti eluviijad täieliku vahearuande, mis sisaldab sisu finantsaruande, koopiad lisadokumentidest ning pangakohta väljavõtte. Järgmise vahearande puhul ootame siis ainult sisu ning kuluarande koos panga väljavõttega. Ja siis ülejärgmisel jälle tuleb see kogu täiskontroll. Ja lõpparuandes ootame siis kõike dokumente ning lõpparuande esitatakse 30 päeva jooksul pärast projekti lõppkuupäeva möödumist. Et hiljem need aruande vormid lisame ka ACF kodulehele. Praegu on seal üleval vanad, et nad on enam-vähem samad, mis tulevad uued, et võite nendega ka tutvuda. Taotlusi ootame siis seekord 7. detsembriks ja ootame neid üldmeilile. Taotluste saatmisel siis ärge unustage taotlusele lisada eelarve, partneruskinnitused, kui neid on vaja, töötajate CV-id ning põhitaotleja viimase majandusaasta aruande. Kui teie ühing on just asutatud ja ei ole veel majandusaasta aruannet esitanud, siis oleks vaja saata meile väljatrükk jooksva perioodi bilansist ja tuluaine aruandest ning vabas vormis ülevaate ühingu senisest tegevustest. Kõik dokumentid peavad olema allkirjastatud ühes digikonteineris ning allkirjastatud allkirjaõigusliku isiku poolt. Kui teil tekib küsimused, siis võite helistada, kirjutada, aga samas pöörame teie tähelepanu, et meie kodulehel on olemas kordama kippuvad küsimused rubriik, kus siis tegelikult võite te juba oma küsimusele vastuse leida. Lisaks sellele siis on meil tulemas ka täiendav toetus War Donor Partners projektidele. Et siis see on mõeldud nendele projektidele, kes kaasavad ka doonorriigist partnerid. Et teil on tulevikus võimalik taotada ka täiendavat toetust, mis on kuni 3000 eurot, et luua uusi partnereid doonorriigist või laiendada koostööd olemasolevatega. Et selle vooruga me veel praegu tegeleme ja selle kohta infot kodulehel veel praegu ei ole, aga loodame seda juba oktoobri jooksul siis
üles panna. Ja siin on mõni link abimaterjalile, mille ma paluksin innal rohkem tutvustada. Aitäh, Kseeniale praegu. Meil on chati tulnud ka küsimusi, et me saame neile ka siis jooksvalt praegu võib-olla suuliselt vastata, aga mis on siis meie poolt Vabaühenduste Liidu poolt täna siis selleks tehtud, siis eelnevatest projekti taotluse voorudest on koostatud veebiseminarid. Kuidas taotlust esitada, kuidas argumenteerida, need on, kuidas organisatsiooni arendada, et soovitame nendega tutvuda, neid kuulata ja vaadata. Samas on meil hulgaliselt välja töötatud ka abimaterjali erinevatel teemadel käsiraamatud organisatsiooni arendamisest, heast huvikaitsest, kaasamisest, nii et tõenäoliselt need kõik oleks teile toeks. Ja kui me räägime täna ikkagi väga paljus ka sellest, et kuidas seda mõju hinnata ja mõõta, mida meie tegevused ellu viivad, siis on ka sellised abimaterjalid, nii et tõenäoliselt seda, millele toetud oma taotus kirjutades, et meie soovitus on nende kõigiga tutvuda. Ja ma siin korraks näitaks veel ka meie kodulehte. Nii, siit te saate taotlusvoorude alt leida juhiseid taotlejatele ja projekti eluviijatele. Taotlusvormide alt leiate juba praegu uue vooru taotlusvorme ning eelarvevorme ja muid vajalike dokumente. Ning toetatud projektide alt on siis võimalik leida infot esimesest ja teisest taotlusvoorust saanud projektidega. Näitaks kiirelt veel ka juba olemasolevatele küsimustele vastuseid. Ja siis saaks ka kommenteerida praegu tulnud vastuseid. Katrin. Jah, tere, mina olen Katrin Enno ja ma siis katsun nende küsimustest üle käia, et siin, mis on meile siiamaani esitatud. Siin on siis jah, ei vastuseid, ma ei hakka võib-olla kommenteerima, et siin on küsimus, et kes on haavatavad gruppid, et need on siis tõesti sellised, kes on ühiskonnas mingil põhjusel tõrjutud. Et meil on seal tekstis välja toodud etnilised vähemused, sisserändajad, puudega inimesed, aga noh, ka nagu küsimus oli, siis ka kodus üksi olevad eakad, et lihtsalt taotluses tuleb siis näidata, et mis põhjusel see grupp, kellega te tegelete, on kuidagi tõrjutud või haavatav. Siis üldkulude kohta see Kseenia juba rääkis sellest, siis mis ma veel kommenteerin siin. Siis on tööjõukuludest, et kas projekti juht võib tehtu tööde eest esitada lihtsalt arve või peab tegema mingi lepingu. Et üldjuhul me eeldame siis, et oleks tõesti töö või võlaõiguslik leping, aga meil otsest mingit nii-öelda keeldu arve esitamise kohta ei ole. Küll aga tuleb siin arvestada seda, et noh, näiteks juhatuse liige teenuseid arve alusel esitada ei saa. Kui ta teeb seda oma ettevõttelt, siis on tegemist huvide konfliktiga. Ja teine asi, mis tuleb arvestada, et kui ühelt teenuse pakkujalt ostetakse töid või teenuseid summas 5000 ja rohkem, siis tuleb eelnevalt võtta kolm pakkumist. Ehk siis te peate sel juhul siis selle projekti juhi leidma konkursi teel. Siis juhatusliige võib olla jah projekti juht, selle kohta on meil palju küsitud. Millegi pärast arvatakse, et kui juhatuse liige teeb oma organisatsiooni jaoks projekti juhina tööd, et siis see on kuidagi huvide konflikt, et seda see kindlasti ei ole. Siis jah, siin on tööaja tabel. Jah, et tööaja tabel tuleb esitada sellisel juhul, kui projekti juht on palgal. Ja siis osaliselt läheb tema tööprojekti jaoks arvesse, kas siis palgalisena või vabatahtlikuna, siis tuleb esitada tööaja tabel.
Ja siin on veel, et alates 5000 eurot tööd ja teenuste ostmisel tuleb võtta 3 hinnapakkumist. Sellest ka Ksenia rääkis, et projekti tegevused võivad panustada mitme eesmärgi täitmisse, aga taotlemiseks on vaja valida sisse peamine. Ja siin ma ja need küsimused me paneme kõik kodulehele, et ma siin praegu neid juba esitatud küsimusi rohkem ei kommenteeriks, et ma võtan siis need, mis on chatis tulnud. Kas tegevused võivad toimuda ka doonorriikides? Jah, võivad ja on isegi soovitav, et see partnerus oleks sisuline ja ka doonorriigi partnerid oleks siis rohkem kaasatud kui lihtsalt. Tulevad, teevad siin konverentsil ühe ettekande või midagi sellist. Siis kas toetussummad on ilma käibe maksuta? See on nüüd esimene küsimus selline, mis me oleme saanud. Siis, kui ma nüüd õigesti küsimusest aru saan, siis võib öelda, et nad on selles mõttes käibe maksu ka, et meie kulu aruandesse ei saa panna seda käibe maksu, mida te tagasi ei saa. Või, ei saa panna käibe maksu, mille te tagasi saate. Et noh, enamus organisatsioone käibemaksu tagasi ei saa, nii et noh, nende käibemaksu nad siis maksavad meie toetusest. Aga kui on olukord, kus käibemaks mingitelt arvelt tagasi saadakse, siis see tuleb meie kuluarandest välja võtta. Et kui ma nüüd asjast õigesti aru ei saan, siis küsige uuesti. Nii, kas saaksite tuua näite teavitusüritusest? Noh, näiteks see võib olla projekti avaüritus, mingisuguse asja tutvustus avalikusele, näiteks uuring, projekti raames toimub konverents. Et noh, kõik sellised üritused, kuhu on siis nagu laiem ligipääs, et see ei pea nüüd olema tervele avalikusele avatud, aga noh, ikkagi mingil määral, et see ei ole projekti töö koosolek või nõupidamine, aga kuhu ikkagi noh, sihtgrupil või mingitel teistel osalistel on ligipääs. Siis edasi, mis siit tuleb. Nii kui projekti tegevust elluimiseks on tarvilik soetada seadmeid partnerriikides, siis kas on tegu põhivaraga? Mis on põhivara, seda ütleb teie enda organisatsiooni raamatupidamise sise-eeskirjad, kus see piir teil on, kas ta on seal 500 eurot või rohkem, nii et kui ta jääb sellest alla poole, siis on ta lihtsalt väike vahend või tarbekaup või nii et, noh, mingid eri reegleid siin ei ole. Nüüd, kas taotlusvormid on sisuliselt samad? Jah, nii palju Ksenia võib mind parandada, aga minu teada on samad. Seal eelarves me ilmselt tegime mingid väikseid kohendusi seoses selle oma osaluse muutunud määraga ja lisaks siis sinna taotlusvormi endasse läks veel märge selle kohta, kas organisatsioon tegutseb kohalikul piirkondlikul tasandil või üleriigiliselt, et see on selleks, kuna see väiksemad kord... pisiparandusus olid seal ka, et väga hea oleks, kui te saaksite ikkagi uuele vormile need vanad üle viia. Aga noh, laias laastus on nad samad. Nii, küsimus suurprojektide kohta peaksid hõlmama Eesti eri piirkondi eri tasandeid. Kas koalitsioonipartnerid võivad olla ka erasektorist või väljaspool Eestit? Ei, suurprojektide puhul me eeldame ikkagi, et see on esitatud vähemalt 3 vabaühenduse koostöös, aga see vabaühendus võib olla ka väljaspool Eestit. Ehk siis kas siis doonorriikidest või siis need teised riigid, kes saavad ka EMP toetusi. Noh, Läti, Leedu, Poola ja nii edasi, et need on meil ka üles loetud. Ja väljapool Eesti, kui teil on partnerid kaasatud, siis projekti tegevused võivad toimuda ka väljapool Eestit. Nii, kas teavitusüritustel on mingid miinimummäärad? Ei, sellist asja meil ei ole. Nii. Kas on äkki veel mingid küsimusi tekkinud? Nii, kas projekti teemad võivad olla poliitilised? Jah, võivad küll. Abielu referendumiga seoses. Sest noh, ütleme,
ma ei ütleks, et need on isegi poliitilised, et noh, need puudutavad ikkagi noh, meie elu, meie õigusi, kuidas meid koheldakse, et jah, võivad küll. Ma võibolla täiendan siin, Katrin, et mõnes mõttes, kui me räägime on ju huvikaitseprojektidest, mida demokraatliku kultuuri ja inimõiguste toetuse ja ka haavatavate sihtrühmade mõjujõu puhul me räägime on ju, et huvikaitses me räägime poliitika kujundamisest ja poliitika kujundamisel paratamatult me puutume kokku ka on ju igapäeva poliitikute ja poliitikaga. Et huvikaitse projekte tehes, ma arvan, et teil on raske vältida seda, et need teie teemad on poliitilised. Just. Nii, aga kui nüüd Kai hakkab rääkima, et te võite vahepeal tuleb mingi küsimus, pange siia chati jälle ja me saame nende juurde pärast tagasi tulla, aga ütlen veel kord üle, et need lähevad kõik meie kodulehele. Ja loomulikult saate küsida ka e-maili telefoni teel, et ka need me siis ebaisikustame need küsimused ja paneme need ka kodulehele hiljem üles. Et vaadake sinna ka aegalt nii korra nädalas. Aga ma siin jälgin seda chati ja kui midagi veel tuleb, siis vastan hiljem. Aga nii, lähme siit edasi. Järgmisena annaks siis sõna Vabaühenduste Liidu juhile Klai Klandorfile, et teema, millest Kai räägib, on meile kõigile väga oluline, sest tegelikult võimekamad vabaühendused ja nende võrgustumine ongi see ju, mis teeb meid tugevaks, nii et palun sinu kord, Kai. Nii, läks mute maha. Tere kõigile ka minu poolt. Mina olen Kai Klandorf ja räägin teile täna sellisest asjast, nagu seda on vabaühenduste elujõulisuse indeks lühidalt. Ja võibolla natukene üldse taustast, miks me sellises teemas nüüd just aktiivsete kodanike fondi infopäeva raames räägime. Ongi võibolla alustuseks see sama, et kui te vaatasite seda tabelit, mida ka Ksenia teile näitas, et need kolm valdkonda, mis nüüd kolmandas taotlusvoorus rahastamisele lähevad, tugevam demokraatia, laiem toetus inimõigustele ja haavatavate rühmade mõjujõud, siis nad tegelikult kõik väga selgelt puudutavad üleüldiselt seda, mis seisus vabakond nendes valdkondades on. Ja vabaühenduse elujõulisuse indeks tegelikult seda meile ütlebki, mis seisus me Eesti vabaühendustena ja vabakonnana laiemalt üldse oleme, et me suudaksime demokraatiat kaitsta, et me suudaksime toetada inimõiguseid võrdset kohtlemist ja haavatavate rühmade mõjujõudu tõsta. Ja toob ka välja need probleemid, mida võibolla teie saate oma taotlustes ära kasutada. Ehk siis, kui me räägime huvikaitsest laiemalt ja sellest, kuidas ACF ka toetab, aktiivsete kodanike fond toetab siis meie huvikaitse tegevusi, siis meie oma tegevuste ja projektide ja kõige selle abil püüamegi parandada kodaniku ühiskonna pikaajalist jätkusuutlikust ja võimekust. Et see, et meie ühendustena planeerime tegevusi kohalike omavalitsuste valimisteks või üleüldiselt riigi selliste suuremate protsesside juures kaasa rääkimiseks, selleks on hästi oluline vaja mõelda ka just läbi see, et kuidas me nüüd tõestame seda, et mis meil tegelikult need probleemkohad on. Ja üldse, kuidas me oma huvikaitse tegevusi ja poliitika kujundamisest ka kuidas me seda nii-öelda nagu tõenduspõhiselt puudutame. Ütlen siia vahemärkusena veel ära, et julgelt kasutage seda chati veel, kui teil küsimusi tekis, nii et kohe, kui mina lõpetan, siis jätkame seda chati küsimuste vooru ka. Nii et antke seal julgelt märku ja minu poolest võite ka täitsa mikrofoni sisse lülitada ja sõna võtta.
et pärast kindlasti teeme siukse väikse arutelu hetke ka. Aga kui me vaatame nüüd seda, mis te peaksite oma projektide raames sisuliselt tegema, siis kõige esimesena te ju püstitategi probleemi, ehk siis te defineerite väljakutse. Te räägite, mis see on, millega praegu teie ühendus või siis ka võrgustik või siis ka teie ühendused koos partneritega, mis see väljakutse on, millega te silmitsi seisate. Ja seejärel te mõtletegi, et mida te tahate teha, kes seda teile võimaldab ja miks pole see juba nii. On hästi siuke lihtsustatud küll, aga sisuliselt need kolm etappi oma projekti taotlusvooru kirjutades te läbi mõtlete. Ja siit edasi on võibolla hea mõelda ka korraks lihtsalt huvikaitse perspektiivist just sellele, et miks see... Miks see juba ei ole nii? Ehk siis väga tihti, kui nüüd tugineda on ju siukestele ühiskondlikele analüüsidele, siis enamasti, miks ei ole juba probleemid lahendatud, siis analüüsid toovad välja need viis enim levinud põhjust. Ja nendest üks on see, et otsustajad ei tea probleemist ega lahendustest. Siin on ka neid järgnevaid. Aga võibolla üks, mis on levinum, on tegelikult jah see, et kui me räägime kas ministeriumitest või me räägime ja seal töötavatest ametnikest on ju, või me räägime ka poliitikutest, siis tihti nad ei tea tegelikult probleemist ja nad ei tea probleemi suurusest. Ja siit edasi ongi võibolla kasulik vaadata sellele, et mis asi see vabaühenduste elujõulisuse indeks on ja kuidas see teid projekti kirjutades aitaks. Ja vabaühenduste elujõulisuse indeks on siis raport, mida Vabaühenduste Liit koostab iga aasta, alates juba aastast 2000 ja ta analüüsib kuute valdkonda. Üldse Eesti seadusandlik keskkond, kus vabaühendused tegutsevad, organisatsioonide tegutsemisvõime, majanduslik elujõud, huvikaitse poliitika mõjutamine, teenuste osutamine ja taristu ja avalik maine. Taristu ja avalik maine on kaks eraldi valdkonda, nii et tegelikult neid valdkondi on seitse. Aga et need on need valdkonnad, mida indeks analüüsib ja toob ka väga konkreetseid juhtumeid just sellest välja, et kuna raporti koostamine tugineb on ju fookusgrupi intervjuudele ja elektroonilisele küsimustikule, et siis sealt te saate ka võibolla näiteid, mida te saate projekti kirjutades kasutada tõendusmaterjalina just on ju. Ja ta annab ka väga selged numbrilised hinnangud, ehk siis indikaatorid, mis on võibolla olulisimad. Kui me vaatame indikaatoreid rahvusvahelises kontekstis, siis Eesti üleüldiselt on üks tugevamaid vabaühendusi Ida-Euroopas või vabakondasid. Et vabaühenduste võimekus üleüldiselt Eestis on üsna hea. Meile on kandadele trügimas ja ka huvikaitse võimekuses tegelikult meist eelmise aasta indikaatori aruande alusel ka möödunud on Leedu. Et kui me vaatame Eestit üleüldiselt, siis ajalooliselt me oleme üsna stabiilsed. Viimased 6 aastat tegelikult indikaatori või indeks toob erinevates indikaatorites välja minimaalselt muutuseid. Ja see on üks ka meie murekohta. See on ka see, miks tegelikult ACF hästi palju olles ise on ju tõenduspõhine rahastaja ja tõenduspõhine rahastusmudel üldse, siis need valdkonnad, mida see rahastab, tuginevad ka nendele erinevatele uuringutele. Ja siin on näha on ju seda, et Eestis on toimunud teatav siuke, enam vist ei saa ka öelda stabiliseerumine, vaid nüüd võib juba vaikselt öelda selline stagnatsioon. Ehk et me ei arene. Meie vabaühenduste võimekus ei tõuse, meie rahastus ei suurene, üleüldiselt meie infrastruktuur on jäänud samaks, avalikus maines on järjest rohkem probleeme, järjest rohkem rünnakuid, nii edasi on ju. Et neid kõiki asju kokkuvõttes siis vaadateski
otsa täpsemalt sellele, et mis on Eesti jaoks kõige suuremad valukohad, mis ka indeksis välja toob, ongi organisatsioonide võimekus. Indeksi puhul on siis on ju see, et mida kõrgem number, seda halvem näitaja, mida väiksem number, seda parem näitaja. Ehk siis organisatsioonide võimekus, mis Eestil on hinnatud siis indeksis numbriga 2,5, on see, kus Eesti vabaühendus on tegelikult kõige haavatavamad ja kõige, see on siis meie jaoks kõige kehvem näitaja. Teine on finantsiline jätkusuutlikkus. Ja siin te saate ka tuua on ju just siis, kuidas teie valdkondliku ühendusena ja teie valdkonna finantsiline suutlikkus tänu ACF-i rahastusele võiks muutuda. Või kuidas see, et ACF rahastab nüüd teie mingid tegevusi aasta kuni kaks aastat on ju, et kuidas see teie ühenduse elujõulisust ja finantsilist jätkusuutlikkust just parandab. Ja sealt edasi on ju teenuste pakkumine. Et me teame küll, et Eestis on väga palju erinevaid ühendusi, kes pakuvad mingid teenuseid, aga et kuhu me reaalselt nendega jõuame, mis on võibolla need kohad, mida tasub silmas pidada, mingid murekohad, mingid sellised arengustaadiumid, et siis siit te saate näiteid ja tõendusmaterjale selle kohta, mida oma taotluses ära kasutada. Kõige paremad on siis meie jaoks Eestis üleüldiselt on ju välja töötatud selline sektori infrastruktuur, ehk siis taristu eesti keelse ilusa sõnana. Ja sellel me mõtleme just enne kõike seda, et mis sugust toetust ühendustel on võimalik teoreetiliselt saada. Siin me räägime sellest, et Eestis on väga palju erinevaid eksperte, kelle poole te saate oma projektides pöörduda, kelle teenuseid te saate projekti raames osta, et enda võimekust ja ka sellest rahalist jätkusuutlikkust analüüsida, teenuste pakkumise kvaliteeti tõsta. Et julgelt kirjutage oma projektidesse sisse ekspertide tasusid lihtsalt ka sellepärast, et teil tõesti oma tegevuste ellu viimises ja oma enda võimekusega tegeledes selline infrastruktuuri poolt pakutavate ekspertide nõu ja tugi on väga-väga kasulik. Kui te praegu kohe ja taotluse kirjutamise käigus ei tule selle peale, mis valdkonnas teil võiks olla abi või tuge vaja, siis meil on ka selle teemaline üks webiseminar. Rääkisime ka eelmise aasta infopäevadel sellest, kuidas oma organisatsiooni analüüsida ja kuidas oma organisatsiooni võimekust tegelikult tõsta. Ja võite ka julgelt siis meie poole pöörduda Vabaühenduste Liidus, et innaga koos kindlasti aitame teil mõelda, et kes just teie valdkonnale ja teie organisatsioonile sobilikumad eksperdid on. Lisaks on ka kodanikuühiskonna sihtkapitali koduleheküljel, ehk siis kui te lähete kysk.ee välja toodud terve rida erinevaid valdkondlikke eksperte, kelle poole te võite ka otse pöörduda ainu, et neid eksperte julgelt kasutage ka ACF-i projektide raames. Et sellised valdkonnad on siis need, millele vabaühenduste elujõulisuse indeks tähelepanu pöörab ja millele nad rõhuvad. Ja kui te vähegi saate, siis mina julgustan teid küll oma ACF-i projekte kirjutama tõenduspõhiselt ja kasutades erinevaid uuringuid ja elujõulisuse indeks on lihtsalt üks selline rahvusvaheliselt väga hinnatud ja aktiivselt kasutuses olev tööriist, mida ma loodan, et ka teie saate natukene analüüsida ja siis enda taotluste kirjutamises ära kasutada, et rohkem ja tõenduspõhiselt juhtida tähelepanu nendele probleemidele, millega te silmitsi seisate ja siin mida te oma tegevuste raames ka täpsemalt lahendama hakkate. Sest et lõppkokkuvõttes on ju, kui me võtame selle, et mis eesmärgil meie neid ACF-i tegevusi teeme või mis eesmärgil me seda rahastust üldse kasutame, siis eks ta enne kõike ju selleks on, et Eestis mitte ainult vabaühenduste kui organisatsioonide elujõud parandada, vaid ikkagi muutagi seda, et meil siin Eestis oleks parem ja kõikidel erinevatel sihtrühmadel ja sidusrühmadel mõnusam koos elada ja toimetada.
Aga ja võib-olla annan siit teile kaasa lihtsalt mõtteks ka see, et kui me räägime üleüldiselt on ju, mida te saate projekti raames teha, siis huvikaitse meetodeid on hästi palju. Olge julgelt loovad oma projektide kirjutamisel ja kui teil on küsimusi, siis taaskord, kuidas, mis huvikaitse meetodeid ellu viia, julgelt pöörduge meie poole Vabaühenduste Liidus. Aitame teile kaasa mõelda, kuidas ja mis probleemi tegevuse juurde, millised huvikaitse meetodid paremini sobivad ja siis kuidas seda kõike selliseks ägedaks ja mõjusaks tegevusplaaniks vormida, sest et aasta 2021, millal teie oma tegevusi hakkate rakendama, on väga tegus ja sisukas aasta kindlasti. Nii et jõudu ja kui teil tekib küsimusi, siis andke meile julgelt märku. Aga vist võtangi siit otsa kokku. Ja. Aga aitäh Kai sulle. Et siit meile sõnum, et tegelikult me peaksime ennast ja oma projekte asetama sellisesse konteksti, et millised on muutused ühiskonnas meil endal ja kes on need, kes on meist võib-olla natuke paremad ja kelle kogemusi me võiksime ka teada ja rakendada. Nii et siit julge soovitus pöörduda meie poole ja aitame otsida neid, kes mõnes tegevuses, mis teid huvitavad, on meist paremad. Aga nüüd oleme jõudnud sinna, kus annaksime sõna ühele toetuse saajale, see on MTÜ Peaasjad ja nende taotlusprojekt ja kogu olukord on selline erakordne, kus me sattusime koronakriisi ja kus peaasjad olid tegelikult väga tublid ja jõulised olukorra lahendajad, nii et ma annaks teile praegu sõna ja siis vaatame, palju meil jääb aega veel. Ma korra hüppaks lihtsalt sisse. Ma tõesti, kui Liia on nii õigesti küsinud, et kus see materjal oleks saadav, siis ütlengi kohe ära, et see on Vabaühenduste Liidu koduleheküljel. Praegusel perioodil oli vist täitsa esilehel ka leitav. Aga muidu, kui te lähete Vabaühenduste Liidu koduleheküljele ja seal, mis on siis heakodanik.ee, ja siis lähete kodaniku ühiskonna sektsiooni, uuringud, analüüsid, koolitööd, siis sealt leiate igasugust põnevat tõendusmaterjali. Me saame teile saata selle linki ka siia chatti. Aga nüüd palun, Kadri, sinu kord. Ja tere, ma loodan, et te kuulete mind. Mul on väga hea meel, et Avatud Eesti Fond ja Vabaühenduste Liit kutsusid meid peaasjadest rääkima oma projektist, et meie oleme saanud projekti toetuse ja ma nüüd natukene räägiksingi teile sellest lähemalt, et mis me selle projekti raames oleme teinud, kuidas me selle projekti mõtteni jõudsime ja mis on meile olnud suureks abiks selle projekti kokkupanemisel, elluviimisel ja ka sellest teavitamisel. Et panen meie projekt on, kuna ma ei tea, kui palju ma pean tutvustama MTÜ-d peaasi, et MTÜ-d peaasi tegutseb siis Eestis aktiivsemalt juba viimased 10 aastat ja siiamaani oleme me peamiselt teinud vaimse tervise alaseid teavitus- ja ennetustegevusi, aga selle aktiivsete kodanike fondi projekti raames oleme me läinud nagu konkreetselt ühe oma inimestele suunatud tegevuse juurde, mis on siis vaimse tervise esmaabi koolitused. Ja meie projekt ongi, et igasse Eesti maakonda jõuaks info ja teadmine sellest, mis on vaimse tervise esmaabi ja mis on selle oluline koht. Et kui natuke sellest projektist lähemalt rääkida, et siis meie projekt on keskmise suurusega projekt ja meie nagu see alajaotus, et me oleme haavatavate rühmade mõjujõu suurendamise alt selle projekti kirjutanud. Ja
Nagu ma juba ennist ütlesin, siis see on MTÜ Peaasjade projekt, aga meil on ka kaks väga olulist teist MTÜ-d kaasatud sinna projekti. Üks nendest on Eesti psühosotsiaalse rehabilitatsiooni ühing ja teine on Eesti noorte vaimse tervise liikumine. Et Eesti psühosotsiaalse rehabilitatsiooni ühinguga koos oleme me juba viimased 10 aastat siis toimetanud aktiivselt vaimse tervise valdkonnas Eestis ja Eesti noorte vaimse tervise liikumine on peaasjade tegevustest välja kasvanud noorte ühendus. Et kui rääkida sellest, et miks me selle projekti kirjutasime, kust tuli selle projekti mõte ja millist, võibolla, et mis see nagu on, mis me selle projektiga tahaksime lahendada, siis see taust on, et Eestis ja ka mujal maailmas on vaimse tervise probleeme ja häireid palju, see on väga levinud nähtus ja statistika ütleb, et 25-38% inimestest elu jooksul kogevad neid ja puutuvad lähemalt või kaugemalt kokku vaimse tervise probleemidega. See on väga suur number. Samas teadlikkus on kordades väiksem, kui see number on. Ja suurem osa vaimse tervise probleemidest ehk siis umbes 75% nendest häiretest avaldub juba enne 25. eluaastat. Ja seetõttu on nagu väga oluline seda tegeleda ennetavalt ja võimalikult varajases staadiumis nende probleemidega. Meie konkreetse projekti eesmärk siis ongi viia see teadmine, see info ennetusest ja ka abivõimalustest üle Eesti ja me oleme näinud, et me saame seda kõige paremini teha läbi kohalike omavalitsuse ja rahvatervise spetsialistide ja kogukonna eestkõnelejate, et me tahaksime neid informeerida ja koolitada, et nemad saaksid juba ise oma kogukondades ja oma nagu piirkondades seda infot edasi anda ja teavitada ja inimesi informeerida. Et kui me hakkasime selle projektiga, seda projekti kirjutama, siis me päris palju uurisime ka selle kohta, et mis võimalused üldse on kohalikes omavalitsustes, väiksemates kohtades saada vaimse tervise abi või üldse jõuda selle infoni ja kuna see oli natukene selline ütleks nüüd see on tagasihoidlik, et siis seda enam oli meil see tunne, et läbi aktiivsete kodanike fondi rahastuse oleks meil võimalik väga suur samm edasi astuda, et meil muidu seda võimekust ei oleks, et meie kitsaskohaks ongi just ajaressursi vähesus, et me kõik töötame väga paljude asjadega ja ka nagu finantsiliselt on neid ressursse vähe, aga siis aktiivsete kodanike fondi toetusel on nagu tõest võimalik need asjad, mida me oleme aastaid mõelnud konkreetselt panna nagu paperile ja ka konkreetselt see paperi pärast panna tekkudesse. Et nagu ma juba siin paar korda olen öelnud, et lisaks meile on projektis Eesti psühosotsiaalse rehabilitatsiooni ühing ja Eesti noorte vaimse tervise liikumine, aga selle protsessi jooksul me leidsime endale ka väga inspireeriva ja väga toreda partneri Islandilt. Ja võibolla minu sõnum olekski see, et see on üks koht, kus tõesti natukene panustada oma energiat ja panustada oma aega, et enda valdkonnas uurida nende doonorriikide partnerite võimalusi, sest et tänu sellele tööle me oleme leidnud endale nagu väga mõnusa mõttekaaslase. Ma võin kohe lohutuseks öelda, et see protsess ei olnud nagu ilma
tagasilööki tõttu, et me otsisime mitmeid partnereid, meil oli ka teisi toredaid organisatsioone, et kuidagi nad koostööd ei läinud käima, aga Icelandic Mental Health Alliance'iga me oleme tõesti leidnud nagu sellise mõnusa dialoogi ja nende tegevused kuidagi nagu väga täiendavad meie tegevusi ja annavad meile nagu väga palju tuge, see annab meile nagu julgust ja jõudu nende teemadega edasi töötada nende kogemuse pealt ja ma loodan, et õige pea on meil võimalik ka nagu lähemalt rääkida ühest nende hästi huvitavast kampaaniast, mida ma loodan, et me saame natuke edasi arendada ja mitte küll selle konkreetse projekti alt Eestisse tuua, aga juba järgmise nagu koostööjuppina tahaksime me ühte nende vaimse tervise kampaaniat ka Eestisse tuua. Ja et kui võib-olla siis veel selle projekti kirjutamise koha pealt öelda, et üks asi, mida see avatud või aktiivsete kodanike fondi et nagu soovitust leida endale partner andis meile nagu väga siukse, me ei oleks seda muidu teinud, aga see, tänu sellele soovitusele me oleme leidnud endale nagu mõnuse koostupartneri, siis teine asi, mis meid selle projekti kirjutamise jooksul ikkagi väga aitas, olid kõik need abimaterjalid, et seal Xenia selles presentatsioonis olid need linkidena ka välja toodud, et enne seda projekti kirjutamist mina isiklikult ja minu kolleegid ka, et me lugesime läbi kõik need juhendid, ma osalesin nendel webinaaridel ja vaatasin need järgi, et sealt on ikkagi väga palju infot, mis aitab selle projekti sõnastamisel, oma mõtete sõnastamisel ja paperile panemisel on nagu väga palju kaasa. Nüüd me oleme seda projekti teinud märtsikuust alates. Meie projekti algusesse jäi ka viiruse puhang, mis natukene mitte natukene, vaid väga palju on mõjutanud meie tegevusi ja sellega seoses on meie nagu ka olnud nagu raske seda teavitusüritust näiteks teha, aga samas on jällegi tulnud sealt nagu väga palju huvitavaid mõtteid ja me oleme õppinud väga palju kasutama online, nii et ma neid kitsaskohti nagu isegi tagantjärgi nagu näen sellise suurte õppimise kohtadena, et need on pigem olnud nagu sellised asjad, mis meil on aidanud nagu väga kiiresti võtta vastu otsuseid, mida me muidu ei oleks julgenud teha. Ja selle projekti tulemusena tahaksime me välja töötada oma vaimse tervise esmaabi koolitust uue formaadi, mis võiks olla veel rohkem veebipõhine, mida me alguses ei julgenud seda otsust võtta, aga nüüd me oleme sinna poole teel. Projekti tulemusena peaksid toimuma kõikides maakondades või vähemalt pooltes maakondades respektseminarid, mis ongi kohalike inimeste nagu teavituspäevad vaimse tervise häiretest. Noorteliikumisel on kogemusloo koolitus. Ilmub vaimse tervise esmaabi käsiraamat kogukondadele ja meie enda jaoks kõige olulisemaid on ka see, et me saame selle tänu sellele aktiivsete kodanike fondi projektile selle teadmise ka vene keelde panna ja me saame selle ka vene keel selle Eesti elanikkonnale lähemale viia. Ma arvan, et kuna mul on umbes 10 minutit antud ja ma vist juba olen natukene seda aega kuritarvitanud, et siis ma loodan, et ma olen saanud enam-vähem kokku võtta sellest, mis on need, millest meie alustasime seda projekti, kuidas me jõudsime selleni, aga minu põhisõnum oleks ikkagi see, et ka meil oli selle projekti kirjutamisel väga palju hirme ja kahtlusi, et
et alati avatud Eesti fondiga ühendust, et küsida ja vastused olid nagu väga toetavad, et ma olen hea meel, et tänu sellele ka me suuresti jõudsime selle kirjutamise lõpuni ja nüüd ka juba nagu päriselt tegudeni. Aga aitäh teile, et te mind kuulasite. Või siis annaksin sõna uuesti Innale. Aga aitäh sulle, Kadri. Ja mulle tundub, et kui me mõtleme seda situatsiooni, kuhu te COVID-i ajal sattusite, siis tegelikult see, mida te tegite, ongi üks väga suur teavitusüritus nii öelda. Kirjutasin siia kõigile osalejatele. Aitäh kõigile, kes osalesid. Aitäh kõigile, kes kaasa mõtlesid ja küsisid, et meil on lootus, et tulemus on põnevaid ja huvitavaid taotlusi. Ja küsin praegu ka seda, et need, kes on valmis veel osalema, küsima ja me oleme valmis veel mingi 10 minuti jooksul teile vastama, et kohe kirjutamise alguses olla vastanud teie küsimustele, nii et kas on praegu veel kellegil oma mikrofoni avades mingi selline küsimus, millele ta meie nii Vabaühenduste Liidu kui avatud Eesti fondi ja taotust juba kirjutanud inimeste poolt vastust tahaksid. Et Inna, et siin on vahepeal chatti ka tulnud mõned küsimused, et ma käin äkki siis need üle kõigepealt. Just. Et siin on üks, et kas keskkonna kliimateemadega seotud projekte võivad esitada ainult need nii-öelda registreeritud keskkonnaorganisatsioonid, siis vastus on ei, me ei ole seda niimoodi võtnud, et see organisatsiooni põhitegevus peakski olema keskkond, aga noh, see projekt peaks olema seotud keskkonnaga. Ja noh, ainus moment, mis siin võib tekida, et noh, kui organisatsioon pole keskkonnaga varem kokku puutunud ja ta jõuab hindamise faasi, siis noh, kindlasti hindajatel tekib küsimus, et mis on selle organisatsiooni võimekus selle teemadega tegelda. Aga konkreetne vastus sellele küsimus on, et ei, et projekt peab olema seotud keskkonnaga. Siis kus see materjal saadaval oleks, siis eks USAID materjal on Vabaühenduste Liidu kodulehel ja see, mis siin täna linti läheb, et selle me siis saadame selle lingi osalejatele ja paneme selle ka meile kodulehele üles, nii Vabaühenduste Liidu leimiselt kui ka meile. Siis mis tingimustel võib näiteks online tegevuste jaoks raha taotleda? No siin me mingit vahet ei tee, kas tegevus toimub onlineis või füüsiliselt, et noh, kõik need kuluartiklid, mis pole keelatud, on lubatud, nii et siin on selline vastus. Ja siis, kas on veel midagi? Ma võib-olla selle keskkonna küsimuse poole pealt täiendaks, et üks asi on jah see, et kui teie ühendusena näiteks on ju, tahate mõelda sellele, et kuidas enda tegevust, põhitegevust, mida te nii nii teete, et kuidas seda teha keskkonna sõbralikumalt, siis selliseid projekte ühenduse võimekuse tõstmiseks, et teie saaksite rohkem demokraatiat edendada, haavatavaid rühmasid mõjutada või mõjuvõimsamaks muuta on ju või ka üleüldiselt sellist kodaniku ühiskonda edendada, et siis siukseid tegevusi loomulikult. ACF ongi selles mõttes minust unikaalne rahastaja, et ta võimaldab hästi loovalt ja leidlikult oma tegevus üles ehitada. Kui te lihtsalt väga põhjalikult mõtletegi läbi, et mis see probleem on, millega te tegelete ja kuidas need teie planeeritavad tegevused neid probleeme lahendavad. Et julgelt kaasake ka teisi partnereid ja olge oma tegevuses selles mõttes just, et ACF-i raames te saategi katsetada, et kas teie ühendusele mingi teistlaadi tegevus, mingi uus teenus, mingi uus lähenemine, mingi uus sekkumine, et kas teile see organisatsioonina sobituks, kas teil oleks ka noh, tõesti võimekust seda ellu viia, et ACF-i raames selliseid uusi katsetusi saabki teha. Et julgelt mõelge täitsa
selles mõttes kastist välja, et see ei pea olema tingimata just teie põhitegevus, mida te olete kogu aeg nii kui nii teinud, vaid just midagi võibolla teie jaoks uut, midagi teie jaoks innovaatilist. Nii, ja nüüd küsin seda, et kas kellegil on tekkinud veel selline küsimus, mis talle tundub, et selle meie ühise aja jooksul on jäänud vastamata. Võid sisse lülitada oma mikrofoni ja küsida. Tundub, et hetkel ei ole. Et siis täname kõiki neid, kes osalesid. Oleme valmis nii tehnilistes kui sisulistes küsimustes teid toetama. Ja tegelikult tuletame meelde ka seda, et oktoober 2021 on just nimelt see kodanikuühiskonna aeg, kus me kohalike omavalitsuste valimiste juures saame olla toeks nii kodanikuhariduse kui erinevate tegevuste juures, nii et loodame tarku innovatiivseid ja toredaid taotlusi. Kas on keegi veel, kes tahaks midagi lõpetuseks öelda? Kui ei, siis täname osalejaid ja jääme ootama, et 7. detsembriks on meie postkastid punnis toredaid tarku teiste maade kogemusi arvestavaid projekte. Nii et aitäh ja edu kõigile!